Bekasan lai nyo datang, awak bagurau samalam. Asa dapek den mamandang, labiah baraso awak nan Dahulu lai nyo datang, kadua baitu pulo. Di karambia tak manenjang, lah jaleh pantau di atasnyo. Tasutan pamir nan datang, samo marapek duduak ka siko. Jadi, ya, kita Datuak Palawat. Tapi papanjangkan lagu tadi ko, daerah Sungai Kumbalayak. Itu pasan Datuak Palawat. Baitu juo, dari kandak basamo. Dan jak pangulu balam jalan tiang. Tolonglah pantun sabanta kabaliak. Tolong, eh. Sudah itu, kandak pulo tadi, kita Datuak Palawat. Balanjo rantiang lai datang, lah lamo awak ndak basinggoh. Sadang mancaliak malai sayang ka mamakai antah pabilo. Dipapanjang nak Datuak Palawat, bekasan ajo rayo. Asa lai niaik dilansuangan, lambek jo lamo dinanti juo. Bekasan nak babaju kuliang, lah tarang dari cahayo. Kadang mamandang balai panjang, balai dapek mamakainyo. Sabalun L300 naiak dari Dajan, dipapanjang 10 taun lagu nan iko, bacokan pantun ko dulu, Cik Ego. Jadi, Cik Ego tingga mambaco. Padang panjang jo ka Bukiktinggi, jalan mandaki galombang daki, sakik iduik sanang lah baa, nak buliah sanang panyakik lamo. Aduh, kali bacokan jadi. Padang panjang jo ka Bukiktinggi, jalan mandaki galombang daki, sakik iduik sanang lah baa, nak buliah sanang panyakik lamo. Dari Dajan lagu di depan. Cik Ego bacokan. Dari dapangulu balam jalan tiang, di mamacah pulo 10.000, kato bajawek, lah lamo indak basuo, pasan dapangulu balam jalan tiang. Babingkiasan. Lagu tadi baliak dek Celia dek. Ya, pasan Dason, pantun tadi tolong baliak dek Celia. Nah, itu pasan Dason, yo, Bang Hasan. Oh. Baulang pantun sabanta. Ko sia namo ni ko, wah. Sasudah tu, baulang, maulang pantunnyo. Tadi L300 tadi sumbu. Ai ko, pantun pelos. 15.000, damenan tu jo pantun. Ya. Pantun dari damenan, 15.000. Baulang pantun iko. Baulang pantun iko dulu. Yo, tapi nah iko dari kadam. Nah, iko dari kadam. Yo. Ah, tapi maulang pantun iko Apanza Pelos. Tapi nak maulangkan pantun Apanza Pelos. L300 tadi sumbu lah. L300 tadi sumbu lah. Damenan tu jo pantun. Ah, damenan tu jo pantun. Damenan mamintak lagu lai rami rombongan malam ko. Dek ati lai katuju ka mamakai antah pabilo. Kaisan jo pulang pagi, abih udah dilapiak gurau. Lah tingga anak jo bini, nak dendang juo damenan silau. Dek Dason kan lai tantang, udah menan kan lai tibo. Ilang tubuah parangai tampak di ruang mato bamainnyo. Abang Amul jo Abang Hasan lai datang samalam ko. Bana-bana ka malupokan, kalau balinyo tampak juo. Di papanjang lagu tadi ko, buliah nak sanang pulo di Dajon malam kini, tibo di giliran RCM beko, lalokan bana tujuan junjuang pantun. Tapi nan jan tatagun pulo, nan samo arato kandak, kito bagurau manjalin tali silaturahmi, L300 Hidayat, lagu dipapanjang 50 ribu, dari Iko Datuak Rajo Kanti. Ulang, ulang, ya. Jadi, ya, sabalun L300 Hidayat, baulanglah pantun sabanta ko baliak dulu. Jadi, diulang dulu, basa-basa sabanta, L300. Panjang lo ni, babasa, babasa. Tapi kalau naiak sudah, sudah, kalau naiak. Ya, tarimo kasih tukang uruik. Tambah pulo dipapanjang 10 ton ka lagu dari ko. Ya, sabalun L300 Iko Dayat, sabalun M Lia Dayat, Amelia Aceh dulu. Tarimo kasih tukang uruik. Dan amak basa tukang uruik di pasa nan jorok-jorok. Lalu denai manyabuik ati jo jantuang nan digaduahnyo. Lai tampak kini damenan, bakacamato samalam ko. Karabana inyo kumandan, dek lah buah tapi sia juo. Di papanjang salagu tadi ko. Ndak salasai sajo di lagu gurau, cuma mati nan tak lagi. Di lagu basamo sabanta. Insya Allah kita buliah. Oke. Yo, tadi kayo, tambah pulo 10 di papanjang ka lagu tadi ko. Mungkin dalam mawanjak basuo, iyo batambah bijak bana muncuang tadi ko. Lah, agak sadang mulai. Di papanjang 10 ka lagu tadi ko. Di papanjang 10 ka mangguang. Kalau sampai dajon ka kuncian, mak mangguang nan ka magiah surek. Jaleh surek dah kian, kok surek A nyo tu mak mangguang tak ada kau kan. Tadi lagu di papanjang. Hop. Takana masuak nan lamo, jajan mam dari pancing. Mandanga pantun nan sabanta ko, takana maso nan lamo dah tu. Ulang pantun sabanta ko baliak dulu. Bakandak lai buliah ka lapiak gurau lagunyo. Kok surek ka mamagiah, surek anyik tu dagang tandonyo. Bakandak lah dibari, tangah dek damenan malam ko. Padajo nan ka peka, isuak pagi pai baduo. Om dari Datuak Palawan, kalau sampai niat jo Datuak tu, Datuak Palawan ka jadi wali jo. Labiah Datuak ka Datuak Palawan. Om. Indak Datuak Palawan sajo, baduo jo Mak Mangguang tu jo sajo. Indak Datuak Palawan sajo doh. Baduo jo Mak Mangguang, batigo pulo jo Pakiah Batuang. Dari Ibu PKK, lagunyo masuakan Uya-uya Mintak Gatah, Tolong Ditulihan, Malam Pilihan. Ya, di lagu Tolong Ditulihan, di lagu kito lumayan banyaknyo. Kalau main pasan sajo, panuah memori cari aku. Kau nak bacoan lagunyo beko. Dah gitu aja jadi. Jadi, di lagu kito lumayan manumpuak, kandak dari Angku Datuak Rajo Kanti, L300 Iko Dayat, Angku Datuak, di lagu nan lain kito dayatkan, tambah Angku Datuak. Di lagu kito sangaik banyak bana. Ditinggakan dulu ka lagu Lapiak Gurau. Jadi, lagu ka nan lain, bariku kito dayatkan kandak dari Parik Paga Nagari Panyalaian, 150 ribu, lagu bakandakan Kaciriah Langko. Salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak mamak nan basamo, nan lai tibo malam kini ko. Salam dari